blядь. Și așa vine câteodată, măi, dorule. Ce fac timuliuțenii? O, băieței! Mai fătem o leacă de protivazakona, ne mai întoarcem, blядь. Asta te mai dă strează, mai iubă, blядь, n-am ce necasă. Mă tin că ies în aparot. În bagaghine că-i cald afară. E acasă. Te să odihnesc, numai eu lucrez. Ah, huinea. Da. Voloshetore, voloshetosule. Это надо, пора. Жо. Ela, pesto, Жо, pesto. Pesto να σε βγάλω, Ζω, έλα. Ντρέπεις, Μπροστά στη κάμερα να πεις όλα, εδώ. Για να μπεις και στο ίντερνετ να σε δουν τα άλλα ζώα. Είσαι ηλίθιος. Έλα, μια. Έλα. Τι να... Τι γάμο. Γιαρδόλη. Πρώτη φορά στην εκπομπή. Πρώτη φορά στην εκπομπή. Έχεις άγχος, Ιωργούλη. Τώρα με λιγάκι λέει. Έλα κότσο, τι κάνουμε σήμερα. Είναι πύρα με καλαμάκι. Έλα, λέει. Πες το αλλοδαπέ Αλβανέ. Από πού είσαι, να σου κάνω μια ερώτηση. Εγώ από τη Βορειοπίτσκη. Σε Μαπούκι, έλα, πες το έτσι όπως το Să mă pute index, să mă pute chizda fucking chicken. Και άλλο. Să mă pute în pizde, să mă pute în chizde. Κάτι άλλο. Λεμπελίτε είναι την άχουη τώρα, άντε γεια. E că am învățat fete și moldovenește, și rusește, te-am învățat aici. Nebun de cap să le faci.